Se lo damos en 3, 2, 1. Hueco. Cada vez que me concentro, sé que sí. Le meto a este beat, me meto en el dentro. Dentro de esto yo me concentro. Me ponen reggaetón y chirriaderos en el centro. No vale, me voy a parchar yo después con el Morris, con su chica o tal vez con otra persona. Con su chica no, porque se me emputa y me termina la amistad como lo hizo en Instagram de esa puta. Y yo sé que eso es verdad. Me da la gana, yo te tiro personal. Porque no sé ni qué pensar. Si pienso sobre ti, no pienso sobre un lienzo, pienso sobre qué tirar. Ese argumento yo no lo voy a refutar, porque caíste muy bajo y esa es la realidad. Mentiras de personales, eso es algo personal. Por falta de personalidad no tienes identidad propia y te agobia. Que tienes groupies pero tú no tienes novia. Esa mierda sí te agobia, porque literalmente tienes relación fobia. Te da miedo que te quieran. Y sabes que eso sí es cinismo. Yo sí la parto en el ritmo. Te da miedo que te quieran porque ni te quieres a ti mismo. La vuelta, Cambio de beat. cámbiame ese beat, Y esa cámbiame voice ese beat, cámbiame responde ese beat, Subcracker. cámbiame ese beat. ¿Qué tal? ¿Les gusta? ¿Les gusta? Vamos, DJ. Listos, vamos con la siguiente. El regreso. No se me enfríen, muchachos, no se me enfríen allá en sus casas, por favor. Que esto continúa. Subkraken versus Morris. Con esta base sabrosa, pegajosa que nos pone Señor H. Y todos, con la mano arriba, vayan preparándola. A mano arriba, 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 mano arriba. 3, 2, 1. La gente se vacila, este ritmo es bueno, rapea como Drefkila. Papi, tú eres melaminina, no hay nada mejor que matar con la conciencia tranquila. Voy a invadir tu mente, romperé tus dientes, yo seré más fuerte, el corazón valiente. Tengo la mente congelada, pero el corazón frío y la sangre caliente. Y te mato de a poquito, esto sí es re rico, manito de estilo vaciladito. ¿Sabes cuál es la diferencia, pedazo de marico? Que tú quieres ponchar y yo quiero sonar exquisito. Yo no quiero ponchar, yo quiero matar resentidas como el Morris que se memoriza rimas repetidas. Obviamente hay relaciones dolidas y tu novia es la muestra de que todas son bandidas. Y tú no digo nada al respecto, porque esta mierda se trata de respeto. No tengo relaciones, cinismo, porque primero me aprendí a querer yo mismo. ¿Para qué son más? ¿Para qué son más? ¿Para qué asomas la caravana? Si igual yo te voy a disparar. Disparate del Subkraken en el parque, para partirá, sopla de parte el parte que te partirá. ¡Tiempo! ¿Cómo es el ruido? ¿Cómo es el ruido? ¿Cómo es el Ahora ruido? sí. Último round. Se acerca, por favor, Son dos rounds. Larga, por favor. Quiero que reciban con un fuerte ruido a Darka Beatbox. Ok, ¿cómo es este round? Listo. Igual, continuamos libre. Y la libertad es el emblema de la fogata. 4x4. 4x4, 3 entradas con Darka Beatbox, ¿ok? Ay. Este será el micro de Darka Beatbox. Y ustedes ya saben cómo es que se recibe a este Terminó excelente Subkraken, empieza Subkraken. beatbox. Exactamente, Darka. ¿Cómo es? ¿Cómo es? ¿Cómo es? Ya lo sabes, no, mano arriba, mano arriba. Ay, ¿cómo es? ¿Cómo Se lo damos en 3, 2, 1, Yo le pongo mi sello, con que sea, nene me estrello. Esos raperos les falta sello. Te quitas la camisa y se la das a uno de ellos. Normal que te la quites cuando tienes la soga al cuello. No tengo la soga al cuello, de hecho no pienso matarme. Sé que tengo mucho más camino hacia adelante. Le doy la chaqueta a Lich, eres un participante, porque a diferencia tuya ellos sí son reemplazables. Ah, ellos son reemplazables. Entonces Lich, nunca le hables. Si no son reemplazables, carnal, entonces no conoces el significado de una amistad. Y tú tampoco, idiota, no me salgas con raras. Ahora el cable como la verga me jalas. Papi, la victoria
mentira sí te va a salir más cara porque duele más la verdad cuando se dice a la cara. Cuando se dice a la cara, la verdad sale más cara. Lo dice el rapero que usó una máscara. Hablarás y salarás, sangrarás por mis rimas, no suenan raras. No suenan raras, pero tú te das la cara, tú solo desenmascaras. Juro que tal vez no puede, este sí le gana breve. Nunca intercede, te metes dentro de las redes porque tú tienes más cara. ¡Tiempo! ¿Dónde estás el ruido? Oigan, aquí también, si a ustedes les gustó lo que hace Darka, pueden seguirlo en redes sociales como @DarkaBeatBox. Sí que sí. DHATARK. Darka Beatbox. DHARK. ¿Listos? Darka. Se me Vamos a olvida, ver, ¿no? jueces. Ush, porque tengo tantos yo ya. Darka Beatbox. Es que son batallas Igual- de gallos. Batalla de los gallos. Venga, ríanse. Bueno, Oye, tira. nuestro jurado está listo. A ver, jueces. El público está listo. Claro que sí. Vamos, conteo desde 5, 4, 2, réplica. Ahí se queda Darka. Ahí se queda Darka. Darka, sorpréndanos, por favor. Uy, es que se enciende el resto, ¿no? Solamente Darka, hay una se enciende el réplica. resto esta vuelta. Solamente una réplica. Igual, 4x4, 3 entradas, listo. 4x4, 3 entradas, totalmente libre. Cuidar es el micro. Y Darka, por favor. Darka. Es un placer escucharte. Mano arriba, mano arriba. 3. Ya, voy a darte muerte. Hoy no será el día de tu suerte. Yo rapeo tranquilo, tengo la sangre caliente. Tú al resto nunca serás diferente. Eres la prueba de que la fama cambia a la gente. Yo no soy famoso, deja de ser tan menor. Y por favor, calla la boca si no sabes del rigor. Que me vas a dar de muerte. Alguien muerto en vida no es dar de muerte, eso es hacerte un favor. Si ya estás muerto, entonces no lo tomes literal. Literalmente hoy yo te voy a ganar. Tú eres un idiota, el argumento te sale mal. Y si no eres famoso no te comportes como tal. Si no soy famoso, no me comporte como tal, entonces como la gente me verá igual a igual. De eso se trata, de tener buena mentalidad. Si empiezo desde ser pequeño, cuando grande, ¿qué será? Entonces subes y se te olvidan los escombros. Y nunca supiste reventar un bombo. Tú siempre serás un ser tonto. No me miras de igual a igual, yo te miro encima del hombro. Me mira encima del hombro, pero este no me aguanta. Para mí que te callas en la batalla suripanta. Yo no reviento el bombo, pues el bombo no me aguanta. Y no te haría ese daño, no te rompería la garganta. ¿Cómo es el ruido para esa batalla? ¿Cómo es el ruido? ¿Cómo es el ruido? Ay. Qué bueno, ¿no? Increíble. Bueno, vamos Bueno, a ver, pues, jueces. Darka, appreciate it, man. Por favor, todos, vamos a conocer la decisión de los jueces a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Subkraken! ¡Ruido para Boris! Esa fue nuestra primera. Subkraken. Subkraken, por favor, escríbase. Ya tenemos a nuestro primer semifinalista. El primero. Esta fue la primera batalla de cuartos, De cuartos. y estuvo de locos. De locos.